Aqa zguɣ zi sawalen i Timuhit Muhu ssuq n Ayt Ɛebdellah. Qa dags nnan imukan dagsin ḥita. Aqa xali Buḥemd, aqa tseqsiɣ g leḥwayej, mu ɣas qqaren taymara yuci rweqt, leɛmer-as lɛa. Tanita ddgen tifunasin ijj nneɛd. Wa tqenna ɣas xun ɣ ɣas tifunasin. Tsemma waxxa akk tenda ggut ma s-gaɛ ṣṣfa. La, la, ṣṣfa. Aywa, n tfeǧǧaḥt-in tina xali Muḥemmed. Sujed taɛerṣet s ifassen, yina. S ifassen. Ak-sen-ig Ṛebbi lbaraka, in ca Allah. Aqa cku ma yetma ɣi inat ifassen-ik d tenḥal lqadina. Nawdu ẓafus-inek. Ɣa ufeǧǧaḥ nican. Ɣa ufus ufeǧǧaḥ. Ak-ig Ṛebbi lbaraka. Amin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ijmar-t. Walakin mi s-d-itas wanita? Zeg uẓaɣis, mani amkan beḍbeḍ zeg uẓaɣis? Ayt Hicam? Din Ayt Hicam, din wentni awad tawit issas, ḥita. Ssalamu ɛalaykum, azul. D axrest wis 5 n leswaq n Arif, g icehṛ n Remḍan. Lḥelqa wis 5, ad akum-d-tassanti zi ssuq n Ayt Ɛebdellah. Ssuq n Lexmis n Ayt Ɛebdellah. Qqimet akidi. Ɛeslama-tinu. Lǧamaɛa n Ayt Ɛebdellah. Aqa lmaqerr-ines d wa. Ssuq, qa itiri akis anita, xuṣ dis. Lexmis iqusen. Ssalamu ɛalaykum. Salam. Wac ayaziḍ a imejhad? Isebbaben. La, tseqsa wa. Ih. Ac xetseɣ, ay aḥbib-nneɣ. Ay aḥbib-nneɣ. Gwan acu mesbulin nacin. Gwan acu mesbulin nacin. Cagin mjarin ara. Aywa, nɛa zumna yetma ḥna walu. Ina zumna d ṭanci. Ṭafan uxa xidaren. Mec ayaziḍ a ɛgiz? Mec ayaziḍ? Mec ayaziḍ? 13. 13000. 260, kṣarin cek. Kṣarin-ak. Qa k-tesbedda. Iḥar-it-id, yeḍqer. La, yeḍqer wa. Yeḍqer wa, yeḍqer wa. Wa d yaziḍ akk femni cnu ǧi d xawiden. Nara ssuq-a intiq d annan i yudan. Ssaɛa di sewweq ḥedd ur d-ittsewwiq ḥedd. Waxxa d azul, cuf ǧaḥ k-issiwel, minu tifed. Nari xwa. Ma wa yak mliḥ. Xizun ma tnawwa i tmuhit be. Cwa cwa, iqqas-ak manini, ɣay. Aṣi tmahnu manu baḥa. Zma għandini mizdi usawani tay? Tfeǧǧaḥt-inek ma? Mani tɛarasad? Kidan zemmur. Kiɣ tsin. Hi. Dan zemmur tij n tcati bɛid Ɛebdellah yetma. Ca risk di tfust iwan? Cadu. Ay xeṭṭa di ctna di jeddi-nni? Ɛlac la. Hi. Qac tṣarux. Waxta tijti xtaf tebbaḥ, u dak ci tmarni bzzaf. Tenni nta zeɛma? Maca tenni takkuḥ. Ala la jid gid sawru sawru. Iɛjeb ccejɛa wǧi ṭarix ayna hiya. Aruḥ izuma tecruxa gar Remḍan ma. زيد الريح، زيد. شو صافي كفاية. عاد شنو هو؟ زيد. اش تكسير عياد ما؟ اش تكسير عياد ما؟ اش تكسير ما؟ Ac iḥfeḍ ya Rebbi. Aɣ zi wanita, ad akum nṣewwar ci ḥaja, ṣṣinaɛa ttaqlidiya. Ssrari, isuǧǧitin, iɣagnen. Bennisba i yetma-tneɣ i itɛicen Uṛupa, xuṣuṣan ṣṣḥab Hulanda. Zeɛma maci truḥem Arrif ma, zeɛma ur tessiɣem ci n tsuǧǧit am tanita, tafeḍ-tt meqqrant, akka i tgem g ṭṭunubil. Xu maci ad traḥem ad texxam ruḥet zi lḥuna. Ad traḥem Action, Albert Heijn, Jumbo, Kruidvat, lmuhim, lḥuna zi ṭṭarf. Xu kikum teksim tanita g texxam. Amennu tma tcejjaɛem ifeǧǧaḥen, ṣṣunnaɛ ttaqlidiyin ɣaneɣ dagi Arrif ad xedmen manaya. Amennu neɛma sidi tḥafḍem x lbi'a, mizi wa tɣanim, u tari ci ṭṭabiɛa. Amennu maci tma tafint ij n ḥact-nneɣ tma n Arrif, xs bista ɣ zi teqqen bista qeṭ tsuǧǧit. Wis ṛebɛa, maci ta tessasem ruxa tanita, tessasem ruxa gi Jumbo, wa tessasem i muɣas qqani, ini gi tirin gi la caisse, tessasem wanita. Kulci Iṛumiyen dinna hum tɣzan mina, ma ydu fim fam, kida fam. Yeɛni, neccam ij n ttaqafa-nneɣ cini irifiyen. Yeɛni, ma d acu kikum teksim iqaben n plastik nessaɣem s 50 cent. Sɣem tsuǧǧit taqit. Qrib tactunit 50 cent, wa tɣir cḥal tegma. Wa ɛawed, din tsuǧǧitin tikuḥin n ddikur. Ad tesɣem matalan tgem ṭṭunubil, ad tesɣem tgem taddart, niɣ. Maci bḍaruri ixeṣṣa ci n ddikur, yeɛni, gi tudrin, min tɛellaq min, ina tmuxas qamin uǧǧin winna. Ina d iɣagnen. Tina d tibahdiwin. Ad seqsiɣ kiccu, waqi kiccu n tzizwa, win d-iggen tizizwa, tma d aɣras n tzizwa. Aw, ca yak tsuwa a yuma? Ca yak kiccu wa? 100 dirhem. 200 du. 10 euro. Tessnemt ma lawan i tiqwantay, tekksen-t-id, aqecwa tekksen-as-t-id s ccjart ubeǧǧu. Lfillin. Aqad saqan dak zina, d aɣras n tzizwa. Hada cḍif. Hada yazin, hada yazin, niɣ d imeḥdect. Aḥdic, aḥdic. Ṣṣimt. A xali Muḥemmed. A xali Muḥemmed, ca tgi ṣṣimt-a? Ye. 60 du. Ṣṣimt 60 du, ṣṣimt uɣyul 60 du. Tamam. Iga ḥdida. Allah, ɣer santé. Ctu wayesh. Ye. La, la, ǧibu ɣakum ssenc. A wellah, ra ṣṣiɣt, ṣṣiɣt, a xali Muḥemmed. Aqṭaɛ ict am ṣṣiɣt, aqṭaɛ gi tidda. Qani Murad Aḥenkanec. Ye. Ye, taqanas di gasi. Ye. Cḥal di gasi, a xali Muḥemmed? Wa ɣas nṣewwar, di gasi, cḥal di gasi? 80 du. Acḥal ɣar-k a xali Muḥemmed? Wa d zat n iẓummen, ye. Ida kmand, cḥal kmand? Ma was qani temsamanit tani tnin. D acmand. Ad twaqden ḥit temsamanit a xali Muḥemmed, ced? Imzwar wa. Din tessned, yak? Wani ti qqaren-as ikuci, ma qqaren-as apiyuc? Akruci. La, la, ci nsawal x tmaziɣt, akken ɣir aɛrab. I wani tay? Wani qqaren apiyuc? Apiyuc, lpiku sin spanut waqila. Qa, waxxa tixcwin. Akuci, akuci. Ay, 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 tixcwin. Alla, wa din ɣer laju. Iqqim-aneɣ din ɣer laju. Ca tgi txecbt a xali Muḥemmed tani tay? Ɣer dar xazi anta cek. Qqim, da xecft-innek 4 du. Ay, qa, bda qa faqec, a xali Muḥemmed. Wa qqaren-as isegni. Waniti aytma, aja tẓam manaya waniti. Waniti tggen zak, nejjan zak ccan uɣyul bac as akben ccḍi, tɛawaḍen zak da. Aqt. Amin zɣak. Ac ṭariqa d mis n ddin ma? Taksi, wallah, taksi. Ih. Lqaɛa qqaren-as init. Da wa tekksen zeg-s ccan uɣyur. Min teɛna? D aceffar. D aceffar. Ih. Ma tak ama? Tak ccan. Nnemruc iwa? Ih. Arrac, arrac, ixeṣṣ ad ɛeqlen mux as-qqaren iwa. D iseddi. Luxa d iseddi teggent tifunasin-nwen, neɣ teggent kulci? La, la, acini iwdan, acini timurabin, kulci ɣarneɣ d iseddi. Ɣarneɣ d iseddi, ṣṣimat ɛekben-nneɣ, tzuɣan-nneɣ mux xsen. Ṣṣimat, tiseddit gin-nneɣ. La, qa teggent tifunasin-nwen ama? Iɣyal ur sen-teggen cay. Ajakum ra muxtaḥ taɣayt ma, ajakum ra muxtaḥ. Qa xali Buḥemd, qa tseqsiɣ ɣir ḥwayj, mux as-qqaren i tammara yuc rwext, leɛmer-as la. Tanita teggent tifunasin ijj n da. Wa teqqen-as ɣas xunu tzuɣan zeg-s tifunasin. Ih, iɣyal di saɛa teggen-asen iwaɛyit. Iɣyal di saɛa teggen-asen ta, ira ǧǧijen ɣa tmuhen s waɛy. Luxa qa ukemci ay qa teggen-tt mux as-qqaren. Sqim plastique. Teggen-as taggi 100. Teggen-as nta 100. Ikemmel a xali Muḥemmed. Ur tcaraf ci bezzaf, maci. Ih, ṣafi. Ad teggen-as asɣun, xu tzuɣan. Sidi ɛawed, min ɣarneɣ wanita xali Muḥemmed, mux as-qqaren iwa? Magus. Magus. Luxa wanita min as-nteggen g iḍan a xali Muḥemmed wa? Teggen-t iɣyal di saɛa. Waxxa, wa teggen-asen imugas. Anta, ira neqqac, matalan, nufa ci jussin ci ɣas tikri ṭṭef ɣayta min qas xsen ci imugas. Allah yeṭṭef. Ɣara, wanita xali Muḥemmed, mux as-qqaren iwa, ṭṭfa yak. Wa, mux as-qqaren? Wanita yasqa ṭṭfa maca. Yasqa 100 yak. Wani yasqa 4. Yasqa, wanita da. Wa ṭṭfa. Qabda ḥita wac aḍan lkamira. 50, ha. Ha, nican. Iṭaḥ 100 bina. La, wa iṭaḥ. Iṭaḥ muxnun, iṭaḥ. 100. Maca ma kan ɣ ci n lɛacin, wa d lɛacin s uɛar, icek s tuka, wa xali Muḥemmed. Ama nagi iṭaḥ manaya. Yasqa 4. Qqaren-as teswiyit-nni. Teswiyit wa ṭṭfa. Wa qqaren-as ṭṭfa. Ɛqer mexsa. Iddiya, iddiya wala? Iddiya, twaḥseb s kulci teggen zeg-s iddiya. Waxxa, wa yezmer s iddiya. Iṭaḥ-as daba ajjuf, mux as-qqaren. Ajjuf n dbayen, lɛilm, qas lɛilm manaya. Ruḥ lɛilm manaya. Tqeṭṭeɛ ɛegwaṭ. Ɛegwaṭ-nni d aḥezzin. Ixṣa ɣa 100 a xali Muḥemmed, yak? Aqṭaɛ deg uzeɛbur, aqṭaɛ cacit deg uzeɛbur. Acḥal tgid cacit a xali Muḥemmed? Acḥal tgid? 70 duru. Aqqa mla cqa ka rxir. Ina ta mux as-qqaren d iseddit? D iseddit 30 duru. Ɛad ǧani wa tmud manaya a xali Muḥemmed. Inna kuni mi gayri bu, ca sɣej n txecwin a xali Muḥemmed. Axa xali Muḥemmed, sɣen n txecwin. Ict tagra g ṭṭunubil, ict tagra g ddin, g ddaɛt, tagra g uxxam. Axa xali Muḥemmed, ca d n txecwin. Min yaḍu ma? Ha ɣik. Ternum acu nni di nican? Nican. Nican, awd ẓer afus-inek. Ɣak ufeǧǧaḥ nican. Ɣak ufus ufeǧǧaḥ. Ak ig Ṛebbi lbaraka. Amin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ijj mwart inna ḍas ijj n uṣaḥabi, iɣza-s g ifassen ufiten gin 100, xac ijj mas ifassen ssanitay. Inna-s qqim qqan ifassen. Ur ǧi ifassen i qqaren. Mmi-k. هذا، لا، لا، خي تمور، خي تمور، تمور. روح الأسبوع هذا، الأسبوع هذا. Luxa txedm ccer tmud. Tmud xennayen ma xedrit? Lxabar. Tqumu di tgdist teckel. Ih. Aqac kuma yitma ɣi inat ifassen ag tenḥal lqadina. Yari, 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 yari. لا، ولا وتشي، وتشي. يا، يا، صفا. Ita xali Muḥemmed, ca tgid ḥafni xenni? Xenni. 20 duru. 20 duru. Wa, 20 duru. Yiwen d mux as-qqaren, balawa. إلى آخره، خدمة الشرب. Iɣagren, iɣagren, zeɛma għandni cḥal tamanit n iɣagren? Tawa ḥnqarb iɣagren, a xali Muḥemmed? Nsewwa, ih. Qad akid aytma ijj ufeǧǧaḥ, ad seqsiɣ isem wan rux tsemma, mi zi tkewwan rux iɣagren. Rux ayen kemren kulci qqaren-asen iɣagren. Iɣagren, kili zuma mni. La semḥay, taniti weḥd-s 100, mux as-qqaren? Qqaren-as d iɣagren. Niɣ d aɣma, d aɣma. Qa cini d aɣmam? Ih, d aɣmam niɣ d iɣagen, ɣas iɣagen, ɣas izumam. D iɣagen. D izumam qa tihina? Ih, tsemma ifassen yina? Ih, tina, d izumam. Aywa. I taniti mezgissa, mezgissa ɣa ǧemmu ɣas qqaren? Ɣas lqenḍar. Lqenḍar. Ɣas cin lqenḍar. Ih. Tsemma ntcedda ɣas ikeccuḍen deg ujennad, lmuhim. Nṭima ɣas ɛawen ixs deg ujennad. Ih. Yenni, wallah ma neɛref. La, la, teswa, teswa, teswa. Ur teswa, cic ka saɛa, teswa. Tsemma waxxa akk tenda, ma s-gaɛ ṣṣfa. La, la, ṣṣfa. Aywa, tfeǧǧaḥt tina xali Muḥemmed. Sujed d ɛerṣet n ifassen yina. Ifassen. Aksen iga Ṛebbi lbaraka, ncallah. Ncallah. Itgis n 26 d wa xali Muḥemmed ini fin Muḥemmed. Ih, si Murad. Ad iga Ṛebbi lbaraka. Xali Muḥemmed, ruxa mi ɣa ǧi d nifin. Iɣyur-ines. Tsemma teqsas. Ca d suci gi manaya. Inna kca 100 du, inna kca 50 du, inna kca 100, nnas bessaf. Qa maca ɣasin xa Ṛebbi dina. Axa Ṛebbi dina, xali Muḥemmed, nni ḥard 100 du tenni. Ṣa, xali Muḥemmed, ṣa. Ma yella zuc ka tẓuḍ a xali Muḥemmed kenni? Da ndu mɛic, da ndu mɛic. Ma deg lbaraj. Mxiyya, is nqa. Mxiyya. Mxiyya. Ṣafi, tga kilu n fina xali Muḥemmed? Azma za? Azma za ma cic tewweḍ? La, la. La, la, cek dak nni ta xali Muḥemmed. Nniɣ-ak, cek xali Muḥemmed, ɣa k-tesɛa, neɣ aɣyul. Aɣyul. Yak. Deg wid as d afǧutin. Yak, ak-d-yawi Ṛebbi ccifa, ncallah. Ncallah. Ak iga Ṛebbi lbaraka. Ibawen-nni, cḥal asen-tga ibawen? Ibawen-nni? Ih. Tga-as 7 ddrahem, 6 ddrahem. Intqaḍ. Ibawen qa yarbaḥ n lḥenni. Lḥenni? Ih. Lḥenni ur tirini wuǧi ma? La, wuǧi. Wuǧi, ddab d uɣyul. Ddab d uɣyul. Ṣafi. Maca lḥenni uɣyul ǧbu d abbaḥ mi fun, wuǧi. La, ɣir uxen. Xi txelleḍ. Ibawen qa yarbaḥ n lḥenni. Alina ad tesɣer ci ḥaǧa, ɛawed. Ad tesɣer cwiya ibawen. Ad ten-id nifin qa ibawen, taḥna d nifin. Bismillah. Ɛzi Muḥemmed. 50, 40 du. Ad tfehmem kenni ruxa kenni 50, 40 du. Rux kifac ma tged-as 40 du, ma tged-as 50 du, ɣa cuk fihma. 40 du. 40 du. Tmira tged-as 50 du, sunzi 40 du. Ak iga Ṛebbi lbaraka xali Muḥemmed. Ncallah. Ad temmenz ruxa, mi ga seqsi ad yemmenz. Ya wdi. Ya amman, aqa ɣabect. Ssuq ifeǧǧaḥen wa yetma ḥenna u d akkuḥ. Iwdan di pauvritan. Tasen-d, ḥedd d isxaḥ, ḥedd d tijara. U tante, imjhed. Mec hada tečča tanita? 20 duru. Aseggas ufiɣ tastiqḍa xas niɣ la? Tsemma ur tfeǧǧiḥ ḥedd, ur gguci tsemma. Idan hada huwa ssabab mi zid axs. Iwa ad yawi Ṛebbi ncallah, nẓar. Ad seqsiɣ umatneɣ wanita iga rbiɛ. Mec hada tčuɣa tanita? 10 du. Iya rbiɛ? Kulci drem. Rbiɛ aseggas hada yesɛa rxir. Ih. Idin ifin n tmurt-nneɣ? 26 n tmurt-nneɣ tina? Ih. Ini tfeǧǧaḥ di kma? Sɣiṭ nwa. Iya rbiɛ n tfeǧǧaḥ di kma? Mani s-d-yusa wanita? Si Buṣara. Ɛaḍa kum icɛac waman dinna. Tkafaḥem dinna, iwa kum d-yawi Ṛebbi ncallah. Kum d-yawi Ṛebbi rrezq wa. Maca tafdi ifeǧǧaḥen ɛad aqen xuɣ zɛamin xuɣ xeddmen ssuci n rbiɛ sunzan neɣ tezdrem. Illa tqim sṭranya. Cḥal tamari, cḥal rxedma, tamari tizn zdrem. Ad iga Ṛebbi lbaraka ncallah. Inna-k ijmi mi ɣa ṣewwa ddazaɛt, inna-k ɣa zaɛt ṣewwa Sidi Ṛebbi lɛalamin. La, ɛna ifeǧǧaḥ. Cek ddunya ni waxxa ṣewwa fin tay. Tǧubit n zariɛt yak. D azegzaw-nni yak. Ca tgi rkis tanita? 20 du rkis. Ac yeḥfeḍ Allah taɛala, d-yawi Ṛebbi tisig. Aql ɣazi-nni, ṣewwa si zaɛt tmenɣ daki day. Nsellek, nsellek lana daki. Ih, labud. La, wala, Si Muḥemmed. Ad semḥeḍ cceqs-agi, yemcrin cagi nnar, eh? La cɛab yesnuzi mictict. 5 du. Ad wini ttaman-nsen kif kif. Ṣṣimt n 7 du, 2 frank, snuzant n 5 du. Iwa ad iga Ṛebbi lbaraka. Idu ciḥ tacḥal di debbaḥ talt. 120. Aqac ka cajn arxaq i reswaq nni tbuɛyic-nni lḥusima-nni nni. Ad gnas mraref. Mraref. Ya tani tga 80 du. 80 du, tsemma tani. Tga 60 du. Marka, ta 60 du. Ta 60 du, ta. Tga 60 du. Taɣuda-nni 60 dur. Kulci 60 dur taq. Yih, winni d-iwzan imam-s aqa di lemliḥ. Ina ya ba ḥnina. Ina ca as-tged ayagi? Ini tga-asen 6000 lemliḥ, d'origine. 6000. Aqa ina tmu as-qqan. D iɣwawin. Aqa d iɣwawin. Xalas, d imuyaz, ma mu as-nqar. D imuyaz s tmaziɣt n Ayt Wayar nicin. Tsemma uyzen-d, yak? Ih, uyzen-d, ɛedren-d ssif-nni. A ccix, Allah taɛala xir. Aqa Priyu, Priyu. Priyu. Aqa Priyu, yabba. Ac tṣewwared cek, maɛlic? Aqa zuj. Ac tṣewwared cek, ac tged remboursement? Ye. Ye. Aqa inna tijri-nni ki yesnuzayen manaya. Acku ticc d rweqt, a mmi, aqa d uci, nniɣ-ak, acku ki ḍemneɣ d uci d rweqt. Allah ya weddi, ma qeɛd ḍemneɣ, maca xraǧi. Acku mmi-s n rweqt. Ruḥ acku tsewwaqed Xmis n Ayt Ɛebdellah, ma tsewwaqed? Xmis n Ayt Ɛebdellah, tsewwaqeɣ Wasqan Arwaḍi, tsewwaqeɣ Ayt Qemra, tsewwaqeɣ Izemmuan. Izemmuan, waxxa. Waxxa trini mliḥ difa, mliḥ. Mliḥ difa, tfarij ci tesxaḍ sin wa. Tesxaḍ sin wa. Cek senti zeg Ayt Ɛebdellah, nḥit ana. Zeg Ayt Qemra. Zeg Ayt Qemra, mliḥ. Wak jawab tis, in ca Allah. Amin, a yuma. Aqa ruɣayt ma una ḥuj cin da zaci wzani, cin arja. Nas una ḥuj cin wzani ma cin da zat, ad zak isxan, in ca Allah. Ma zam ya ɣi suj da zat, nḥtaj da zat, nuc da zat, tabba. Iwa, in ca Allah. Ak jawab tis, شكرا. بارك الله فيك. Ya nṣiha bla meskin. Aqa ijj n ccab ɛawed ma yesnuza netta Cebbakiya, darni tigi Rexmis n Ayt Ɛebdellah. Ruxa gi ziɣ ijj n nhar qrib ad as-xemsen ci, ruxa kulci xemsen-as gi tɛejjajt ggen-as mika. Tɣima ɣa 100, ma tmuḍif. Ɛaṣem-nna cwi tiwa turim, ha. Ca d as-tged Cebbakiya, aɛgaz? 50 du. Kulci kif kif, yak? Kulci, yak. Ad tged cin reɛcub, ma la? Yak. Xedmet reɛcub. Reɛcub, kulci. Allah, Allah. Itici dak sfuḥ tabbaḥ, ha? Ak cin ẓum, iṭṭfen jjuɛ. Yak. Iwa, mux iga ssuq itmenza ci, ggudak ci Cebbakiya, ma? Ci ḥaja. Ci ḥaja. Ǧǧaḥ naqṭeɛ ci, bas nẓiṭ mi qaṣṣan Cebbakiya. Iwa, mliḥ, imjahidin, mliḥ. Ak jawab tis, in ca Allah. Nseqsa ɣis man cḥal swan ara gi Rexmis Iqewsen. Rexmis Iqewsen. Ma qqaren-as Rexmis n Ayt Ɛebdellah, ma Rexmis Iqewsen? Rexmis n Ayt Ɛebdellah, Rexmis Iqewsen. Rexmis Iɛgazen, ma Rexmis Iqewsen. Rexmis Iɛgazen. Ṣafi, ṣafi, axir iruḥ mzemḥay. Cḥal ukruni-s-nni? Ukruni-s 50, 45. Yessaɛdin ak s-tqeṭṭɛed? Yessaɛdin 40 dur. 40 dur. 40 dur. Iṣebban neɣ ucay? Aci-nni 50 dur. 50 dur. Smu, ur d-huggin zi 40 dur. Iye, qaysi ma ǧi cay. Ǧi cay. Ina ti buɣa? Ibuɣa-ya? Buɣa 40 dur. Asuɣu-nni 50 dur. Asuɣu 50 dur. Imux agi ssuq agi tmenza ci di sima? Mu dak ɣayni, ssuq ẓar lqaywa, nṭan kan. Nṭan kan. Was mnaṣin, iye. Mnaṣin, walu, ma nṭajen, manḍa-nni, manḍa-nni qɛad. Bal manḍa tajr, wa 10 dur manḍa. 10 dur. 10 dur manḍa. Iwa, rkas lqahwa, wac ismu rkas lqahwa? A ccix, Allah taɛala, شكرا, imjahid. Slama. Murad, la, la, la. Ya qicmu, waxxa ṭṭaqs-in meskin, yeqqim dak ɣir uṣwan, he. Ɣas ḍaɛwa-ines, zgent. Rah da xat wax cem waḥid. Ad seqsiɣ ggu kan cay deggen. Akan-inek ma? 360 alf ina. 360 euro. 700. Ikariṭa meẓyan. Waxxa wanita, waxxa wanita meẓyan? Ina meẓyan cḥal win? Inu cina kum 360. Ih, ḥasin. Ili xsi cḥal ta? 100,000. Cḥal? 100,000. 100,000. Tizmert wa tameẓyant ta. Qsad dagi skwat-inu. Mic miyun nxiqeḍ. Iha qacem gir Xmis n Iqewsen wa, mic miyun. Ili tani ti xsi ta? 115,000. Wac inakt? Mizid ṣɣim. 115,000. 2300. Ami 200، شكرا، الله يخليك. Ccix, qab dak seqsac d acu bda tqab, ɛad wa deg umax idaren. Ɣas n rxuḍa, rxwacef, ǧǧef, lkrum, ibawen, lmuwaṭna. Ya rbiɛ, cciba. Kulci qeddanit. Aca ya frisa? Frisa 34. Iteffaḥ akk cḥal? 16. Rxyar cḥal iga? 8 dram rxyar. I ǧǧefta tani tay? 16 dur, 8 dram nta. I rxsayt? 8 dram. Rxsayt, ṭumaṭic takkuḥt. 10 dur. Taḍamqant cḥal? 14. Sma mɣa cwiṭ ṣfar. I xizzaw? Aga baraka. I baṭaṭa? Baṭaṭa 4 dram. Baṭaṭa ɣwa ttaman ismi mikir swa kulci narif. I lbṣač? 7 دراهم. 7 دراهم، 7 دراهم. ثمن مناسب pauvre. إيوا كم داو بيتي سيفنا. ماشي شكرا. إيه، إقيم البنان. البنان. بلاطانو. بلاطانو. 16 هادو. لا، ماشي 16. 1200. 1200. 24 دو. 24. أنا قشومي يثمر وخا شي يشوف الجاه يسخا يعمر توجدين ساهي. زعما البحث. من ماري سخا يتوجد حسن زي ماري سخا يتسجن بلاستيك. ناقي ميكا تزيزيف. نغلا. ما حنا آخر ما يجيش، ما تجي خلاص نشكنا. تيني، قد واحد نصبح شوية تسكر شوي. زيد. أقا، بسلامة. أدي إن شاء الله، يه. أقا، أجيب. أتمشك. يه، ميزي يمكن يعرى شوية، ياك. يه. طير خذ عطينك. البنانة مراد ناقص 26. بنانة 26، ضد الباحي وين؟ أنت مهجة. بلاطانو. يه، وقاتل زونا باه. يونا باه. للشي نقد 7 دراهم. 14 هادو. يه. التفاح؟ التفاح 26. التفاح 26. خاي ما تشتوني كي قاعدين 26. انت ما نديش. لا، هو دي. ناك غير محمد؟ إنا تقع رمضان مليح، تما الثمن وقع شي بزاف. الفواكه ني ودي، سير وقع غير شي حاجة. فريسان، إيه. إيه. إيوا، قابل البركة. شكرا أخي محمد. أخا شو ما يتمشوا في الجاه، شنو زي بها، المواطن، أسكسا كي الثمن. كلشي المواطن من هذا. مش هاري بها هنا. 12 هادو. دوخ هنا ذا عقاوة، ماشي هنا، تقشوة. إيه. أخا واخا خيز زون مواطن وين انت؟ إيه، بطاطا؟ إيش عشان قلت المواطن؟ في الجاه ديك أخي محمد. جاه ديك مسؤول. ماشي تصير تعاود ربيع، إيه. إيوا، جواب بيتي إن شاء الله. يا بالبركة. شو السقسة كي قصة شحال تقد؟ دي قصة شحال؟ شو دور كيس؟ تمن حايتش كيك؟ أخا نفرفر تمن في الجاه دينا سي صغير في حايف. ديك شو دور كيس؟ شي مركز كيس، مركز كيس، كيف سدتي من غير طوين صافي. يركز نقص واش حيت؟ كيف، كيف شادو؟ شادو. كلشي من غير كيد كاع شادو؟ لا. إيه، نتي 1500 الكاس. أزي، أزي، شحال قلت كاس؟ أزي، أنا 10 دور. 10 دور. إيه، زوي؟ زوي قاس 20 دور الكاس. 20 دور الكاس. تما زوي غير شوي. فريو، زوي غير شوي. إيه، غير شوي. قضنا عريني، صافي. إيه. أيوا، بيتي إن شاء الله. قالوا هنا تنقضوا. إن شاء الله. أخي خريب محمد، يا عمامي كيف نسيوك، بصحتك. شامي، شاي سخت قاعد نيرو خا. بعرفك، يا أختي. بعرفك. إيه، يا غريب ما ضاقش. تبني استقلاق خصني غلا؟ لا، تبني غير. يبقاش خص تنداك، إيه. إيه. ني غير تحت زوغا شي نتغزو ثمية كي، لا، لا. خو زعما. الطبيعة ديال الدات، طبعا الدات، وا. سو السبات، وا. السبات. ماشي الدات، وا. الدات، وا. الطبيعة ديال الدات، واش دار الفيلاج. غاز تغدا كي، صافي. صافي. أشاونا بصحتك. ديوا بينزا. هاد السي، هاد البنية. قا شين الشباب شنو زند الطمع العصير. الطمع هنا. والله أنا مشات. مشات تقمي طمع يا ويا. هذاك أخويا 3000. 3000. 30 درهم. هذا 4500. 4500. هيا سيدي، مرحبا. 90 ضو. والزيت، الزيت، الزيت. الزيت أخويا 90 درهم. 90 درهم. منين كتجيب هادي؟ منين ديال تاونات. تاونات. قول لهم مرحبا بكم. كاين هذا كيكون في الشعبي في إمزورن، هذا المحل في الشعبي في إمزورن. فين كتكون؟ مدينة إمزورن. كتكون في مدينة إمزورن. الشعبي. ومنين انت؟ أنا تاوناتي. تاوناتي. واه. مزيان. شي حاجة مرحبا. وهاد الكرموس منين كتجيبو هذا؟ ها هي، هذه ديال الريف، ديال هنا. ديال هنايا. واحد. وهاد العصير منين كتجيبو هذا؟ ديال الخارج ولا ديال المغرب؟ اسبانيول هذا. اسبانيول. ولكن كتخليه هنا في الشمس ماشي مزيانة ولا؟ لا، لا، راه ما كاينش الشمس دابا. إيه، كاين، إيه، حنا كاين الشمس حيدو حسن. ولا جيب لك التيسير أخويا. آمين، الله يسلمك. شانسي يا باي. زموني قثيث ما وميضا غابي يزون فعوج جيفيناس. السوار، صباح الكوذا مع دايق، مرحبا بكم عندي في مدينة إمزورن، قتي رياضينا الشعبي سنوزيا. ميزا يزون فعوج جيفين سي السن اللي وين تقنص الإشهار، يوفر الإشهار باطر، تلقى غاس النش. يستغلات نتا. بالعكس، بعض الناس مثلا غير فيان، يجي جنري تجاريا، اش كتسقسي ديال الخضار وخوطي تصوار، يطمناكي. ميزي الواعي شي نعاد غناقش شي حاجة. ماشي الحمد لله، رو خط الزقوم يقين شي غير سواقينا. خط تصوار، مثلا الصورة كيسنا من كذا صباصني ذو كراوين، سن صباصني بور نسنا حفان العصب، نسنا دينا ثمية. أطس يودين سما مخوكم نيا فدر غاس نعقر. إيش نهار تمناني كي قال خويا تصوار شي، رو خاص بحث بعرف تبع حنيني ثا يا خويا مراد، أس تصوانا. ميزي ديجا تمزق فورس كيف يديو ثينو تنفو ديو ثينو دي سبحانان، محترمين ميا. أكي وذن بارا عاود نصحاب أوروبا ني غمين، قانس موش موجي مراد شو مسواق مراد يجن خيمنا ذا مقمين، زي سيلون هي تبدا راسنا نعقر. سوي شوية من إن شاء الله خا. Anu gi lemliḥ. Qa-ckum aytma aɣrum blanco. Blanco jdid ɣaneɣ d uspanyu daniti g Arif. Gaɛ g lweqt n Remḍan amezyan, bri ɣa wi tmenzan ginat g farinat, g lmarciyat ginat, maca ruxu yeqqim ci qlil. Blanco. Mac mi teqqnen aytma, ini d ifeǧǧaḥen maci tteswaqen ssuq-a, waxxa teqqnen ddwab nsen. Tekksen-asen ɣa gna, qmu ɣas deg-na. Tisent dagi wuya. Tseṭṭifen deg rḥiḍ. Naɣmiwin. Turi, qimet akka yeẓẓam. Ha, qimet. Axa mux tmu senti ruxa ssuq. Zgi ma yeǧǧa ɣa mi zgi rḥiḍ awa, ur iḍ rḥiḍ. Tɣzan tayudan, qas mi mix yuri di win iqif. Ya Ɛisa Muḥemmed, ṣaḥtak. Daniti bariq, tura ci ḥaja mux turi ma yaqi gi tɛab Allah yani tay. Ida ci ḥaja n wuzuz gi xunẓa, ukka xunẓa nay. Ruxa mari ku ci ḥaja xunẓa. Ziri uxt sewnt ma diri mliḥ wuzuz uxta. Iqa-ckum tcayqen-nniyen. Turim? Aqa ɛawed zg uɣez di sawani ti muxit muhu ssuq, nit ḥawla. Qad as-nani muxin dak sin ḥita. Dak sin mraḥa wani tay. Illa ɛawed dak sin tin ḥita, daniti, jakum titsewwa ɛawed, ad rix rḥiḍ. Lmuhim, aytma, ira ur rix rḥiḍ, gcinna ruḥ tsewwa ssuq aman gcinna. Itni s-da xeṭṭafen rḥiḍ. Tsemma ruxan cu tiksiɣ ci gi kamira, u di-tban ci gi vidéo. Sidni win izgi buhem. Yukka-d yemma, iqreɛ-d lmellaɣ. Aḍassin, wayna, ddin yemma-k aḍassin. Azu mi sɣiq lmuhim, nna tcwur, di ḥfan usmaci, tendini dagi vidéo. Ami ɣa ntsewwa, ami ɣa ndegg laflam. Igdan imsewwqen daniti ticrin, kulci kan akis qqaren-as sseɣ, mi ccuɣen, sseɣ, qawad murad, qmut sin ci, qammi, qammi, fma lmuhim, ddafaɛ n xibdan. Netta ɣemmen yettlam ddafaɛ, xtan ta yarnu iṭaṣṣi bad gemmi. Angon cḍaṭ, irḥiḍ ni jjix, yaẓem uqmum. Netta di jḍan, yaqta kis guẓdis. U lbaqi nniḍen igdan kulci tmnan akis qqaren-as imi tukkar. Jemna bquǧi gak cin ḥac tqan tujdi ṣewwa ci qan tujdi maci ṣewwa mruktinni. Sidda win tizgi buhem. Stiyat bzzaf. Wa mi di d-yukkan, cqis mḥuqis. Walakin wa mi di d-yukkan simma. Azul as ɣa ysemḥ. Qim kida faraj vidéo, tiyaw rxba. Mca ad as-d-nɛenɛen duru. Na, Ɛazi Muḥemmed, wac nɛenɛen-ik ma tɛawed-as? La, tɛawed-as. Walakin mi s-d-itas wani tay? Zeg uɣzar-is. Zeg uɣzar-is, mani kan بالضبط zeg uɣzar-is? Ayt Hicam? Din Ayt Hicam, din win tniya tawit ssasɛin n ḥita n Ayt Musa. La, aɣzar-is, win d aɣzar-is. Aɣzar-is. Win d-tedxel fi aɣzar-is. Aɣzar-is n Ayt Musa. Ayt Musa. Ad ɣaxum ci ḥaja waman dinna, ad ɣaxum ci ḥaja. Ɛad dinna si waman ama zi Buṣar teksa. Buṣar teksa din aman, إيه. Din aman, tazgi kunẓa tiɣ-manu cwiya, يعني. Cwiya manu, cwiya, وقت مشى ونزدر waman. Iyudan ad xedmen ci fǧaḥ dinna. Xedmen wala luxa d aja sinni ala qqac tceṭṭaben lbaraj-nni kulci. Tceṭṭaben, bada tceṭṭaben ɣef nni amaniti. Wa ti-tceṭṭaben ruxa, lmexzen. Lmexzen. Ḥmuliti. Dxal s kulci, dxal s uzmar, yeqqim ɛad mnam ixi stamr dinni. Maca Buṣar ur tiwḍen ci waman lbaraj. La, ma ra qqac yessewqeɛ kamel, yani, dima yeǧǧa kuḍat-nni nnan ɛanni. Aywa. Zi Buṣar teksa. Cukran a matinu. Cka xri Muḥemmed, lweqt xemmet yisem nneɛneɛ rqus, baɛina. Mani cka xri Muḥemmed? Si Buṣara. Si Buṣara tcek. Ki Ṛebbi lbaraka. Aql nneɛneɛ baḥant. Hada yesfuḥ nneɛneɛ. Aql d lǧih meskin, inna yesewway. Naka xri Muḥemmed. Maci, cukran. Maci sidi, qa yukka, yuɣa zut qa yukka. Qac ka semḥa. إيه، maci yukka ysimma ɛawed. La, la, axri Muḥemmed. Yukka ysimma. Nnac umi yukka, nec semḥa ɣas, walakin yemma umi yukka yemma, ur s-tsemmiḥ ci yemma. Yemma xsad, yemma s-ɣa ysemḥ, uǧin netta, uǧin nec. Semḥa ɣas xix finu, ye. Cukran axri Muḥemmed, slama. Ruxa qa ṣafi kemmreɣ tteswir dani tigi ssuq n Xmis n Ayt Ɛebdellah, ad ḥaḍa uḥa. Iga, aql ruxa mi d-wwiɣ, muhas qan dini fin dmutna, kul fǧaḥ wa ci ḥaja. Aɛeqqa, ruḥ d Remḍan ur ǧuɣ icen cay. Aɛeqqa ibawen dmutna ɛawad, illa xizzu dmutna. Ixṣṣa bnadem ad itcejjeɛ cwiya ifeǧǧaḥen. Tma mennu, tma min iǧǧen dmutna itiri d abbaḥ dak s ṭṭift ḥsan. Illa ɛawed tma tcejjeɛ, tma ifeǧǧaḥen dmutna bac ad xedmen. Illa ɛawed ṣiɣ d-nnan txecwin. Ha, qa ma yugra d ixecwin-nni. Ha? Ad agreɣ ict wiɛini. Ad agreɣ ict n txecft wiɛi. Ṣafi, wenni ma ɛǧa ci n ṭunubil ad iṣḍaɣ xecft tigri diha. Teslim ur teslimc. Iwa lmuhim, tettaẓ ya bla mi ira ɛejbakum vidéo wanitay. Ɣir tgim like, wenni ur igin like, iɛqeb ad ig like, get commentaire. Waxxa ayyim-d commentaire, ur tessim ci tɛayem s tmaziɣt, nna s ḍaɛaf, tɛayem s tefransist, s tesbanyult, s thulandit, s teglizit, jamiɛ lluɣat. Lmuhim, ci themmay, ad tgem di commentaire, ad ayi-tinim mux akum d-yusa vidéo wanita, illa ɛawed ad ayi-tucem nnaṣa'iḥ, illa ɛawed ijj n ddeɛwat taṣebḥant zdakum. Jjiɣ cun gi laman rana, raqeb ɛawed ad nstuq nneɣni in ca Llah, zeg ici n teqbict nneɣni, neɣ zeg ici n tendint nneɣni. Ssalamu ɛlikum.